Komandu PNTL hala'o reuniaun ho tékniku levantamentu ba rai afetadu konstrusaun edifísiu foun Kuartél Jerál iha Caicoli. Reuniaun ne'e realiza iha salaun Komandu Jerál PNTL Caicoli, Dili, kinta-feira loron 26 fulan Juñu ne'e, ne'ebé partisipa husi reprezentante Komandante Jerál em substituisaun Segundu Komandante Jerál, MOP, Terras Propriedade, autoridade sira, inklui PNTL no audiénsia sira seluk. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Segundu Komandante Jerál, Komisáriu Pedro Belo, Diretór Nasionál Terras e Propriedade no Diretór MOP. Akompaña iha prosesu ba iha konstrusaun Kuartél Jerál da Polísia Nasionál Timor-Leste ne'e, iha prosesu ida ke naruk tebes, tanba iha mós iha problemas balun ne'ebé mak ita seidauk rezolve até agora. Maibé ita hotu hatene katak iha konstrusaun ba edifísiu Kuartél Jerál, no mós ba iha komandu munisípiu sira, iha mós ba eskuadra sira, liuliu mós ba iha kazernas, no mós ba iha bairru polísia sira. Ida-ne'e importante tebetebes, tanba ita hotu hatene katak ne'e tama ona ba iha planu estratéjiku iha Polísia Nasionál Timor-Leste, ne'ebé ita hotu akompaña. Nune'e mós, tama ba mós ba iha programa prioridade Polísia Nasionál Timor-Leste ba iha períodu 2023 to'o iha períodu 2028. Tanba ne'e maka di'ak liu ohin loron ita hamutuk para atu bele iha ona solusaun ida ne'ebé di'ak para ita bele hala'o ona ita-nia konstrusaun ida-ne'e. Tanba ita hatene katak iha mós iha orsamentu ba konstrusaun ida-ne'e, loloos ne'e iha ona para atu hala'o, maibé ita iha problema situa kona-ba afetadu ne'ebé maka ohin ami-nia xefe PET hatete sai ona katak uma-kain haat ne'ebé maka sei iha problemas kona-ba rai. Entaun ohin loron ita hamutuk ida-ne'e husu ba maluk hotu-hotu para ita hotu bele fó solusaun. Tanba ita hatene katak iha konstrusaun Polísia Nasionál Timor-Leste liuliu edifísiu de kuartél PNTL, fatin ida-ne'e, ita hotu hatene katak labele ona, fatin ne'e mós la sufisiente ona ba servisu de atividade operasaun PNTL ninian. Tanba ita hatene katak iha ezijénsia ba servisu ne'ebé mak oras daudaun ne'e aumenta ba beibeik. Entaun presiza iha kondisaun ida ne'ebé ke di'ak hodi nune'e ita bele hala'o ona servisu ne'e. I nune'e mós ita-boot sira mós bele hatene katak ita-nia governu oras daudaun ne'e servisu maka'as para atu oinsá Timor-Leste atu tama ba ASEAN iha fulan Outubru ne'ebé mak mai. Entaun, iha mós iha dignidade ba nasaun nian, ita presiza mós tenke edifísiu de kuartél PNTL ida ne'ebé maka di'ak tanba kuandu ita tama ona ba ASEAN maka PNTL mós automatikamente tama mós ba iha ASEANAPOL. Se ASEANAPOL loron ida maka ita sai uma-na'in ba iha konferénsia de ASEANAPOL iha Timor, maka ho kondisaun ida hanesan ne'e oinsá. Tanba ne'e maka husu ba maluk sira hotu, liuliu maluk sira afetadu sira, advogadu sira ne'ebé hamutuk iha ne'e, xefe suku sira, ita haree ho solusaun ida ne'ebé maka di'ak liu, para ita foti hamutuk, para atu bele rezolve, para iha tinan ida-ne'e nia laran ne'e, ita-nia konstrusaun ba iha Komandu Jerál ne'e bele la'o di'ak. Ida-ne'e maka ita hotu hakarak, ita hotu lakohi para ema ida sai triste, ida bele kontente. Ita hotu triste karik triste hamutuk, kontente karik ita kontente hamutuk. Ida-ne'e mak solusaun di'ak para ita hotu-hotu nian. Agora, ha'u katak dadeer-saan ne'e orsida ita sei iha tan, sakoña hanesan ita-nia MC fó sai tiha ona katak iha programa ida ne'ebé mós orsida sei iha diskusaun, mas la'ós diskusaun para atu halo fali problema, maibé ita ko'alia tékniku oinsá para ita bele rezolve problema sira-ne'e. Maibé oras sira-ne'e, tempu ida-ne'e, ha'u loke ita-nia enkontru dadeer-saan ida-ne'e. Obrigadu. Progresu no dezafius, terrenu ne'ebé pretende atribui ba Komandu Jerál PNTL atu halo edifikasaun ba nia instalasaun. Iha momentu ne'ebé ami envolve, hanesan ohin DC friza ona katak iha parsela lubuk ida ou iha terrenu, ezemplu hanesan iha Na'in Feto, ba eskuadra, objetivu ba harii eskuadra Na'in Feto ne'e konklui hotu ona, foin dada hasai tan notifikasaun ikus liu para afetadu sira simu tiha ona kompensasaun ba sira-nia direitu sira-ne'e voluntariamente atu dezokupa, atu nune'e ita-nia komandu bele halo ona konstrusaun. Nune'e mós iha Vera Cruz konklui ona, iha 12 afetadus, mós sira simu hotu ona sira-nia direitu. I ikus ne'e ami, ikus liu ami mós hato'o notifikasaun ida ba sira 15 dias voluntariamente atu dezokupa fatin refere. Iha ida agora sei halo prosesu ida-ne'e ba kazerna ofisiál sira-nian iha Kentucky, iha komandu militár nian, polísia militár nian kotuk ho Correios nian kotuk, ida-ne'e agora iha prosesu ba pagamentu, depois de pagamentu konklui ona. I ba Komandu Jerál, ninia terrenu ne'e, fallansu uitoan hanesan ohin mós DG ne'e friza tanba iha governu liubá, oitavu governu ne'e, métodu de aproximasaun ne'e mak nunka iha finalidade. Ne'ebé diretór planeamentu ohin hato'o, iha semana liu la sala, koko atu hasoru ami na'in-rua halo konversa ida iha ami-nia fatin. Ha'u fó lia menon lubuk ida, mas ita ko'alia atu harii primeiru, ita atu harii kontinua Kuartél Jerál PNTL, hanesan ami tékniku, ema ida responsabilidade la mai ne'e ita rezolve la di'ak. Ami-nia asuntu ne'e hanesan ne'e. Ne'ebé ha'u hameno hela diretór planeamentu, uluk kedas husi 2014, responsabilidade ba konstrusaun Kuartél Jerál PNTL ida-ne'e, nu'udar donu do projetu ne'e Ministériu Interiór, no mós utilizadór PNTL. I husi kondisaun ida-ne'e, ninia prosesu la'o até 2016 ou 17, kuandu implementasaun ita hasoru ona problema. Problema iha ninia fondasi ba konstrusaun ne'e rasik. Husi ida-ne'e, governu anteriór, iha oitavu governu, ho vise-ministru, señór Armindo, depois, tékniku ne'ebé mak toma konta ida-ne'e, ho mós diretór jerál iha tempu ne'ebá. Ami husi Obras Públikas ho ADN, ho ami-nia koñesimentu, fó kontribuisaun tomak, oinsá. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.